deep down, to kone ki koumadir kave avek lapersonn, to pena okenn emotional connection avek li. Me selman kave, to pe bizin res ar dimoun la parski to per pou res tousel, ek sa dimoun la pe donn twa konfor, stabilite. Korek? Me twa, a linteryer de twa, to pe rod sa emotional connection la, to pa pe gagn li. Sa ki kas ni sa, parski pou enn relasion li konekte e li fizione long term, bizin ena sa emotional connection la, avek sa spiritual connection la. Leres swa li vinn segonder. Aster si arive fer koumadir to an koup twa, me selman to ena enn atraksion avek enn lot personn. Korek? Zis lakoz to pa pe gagn sa emotional connection la, pena sa spiritual connection la, pena sa fizionnman la, me to ena gagn li outside of your relationship. Aster to pa pe kav sirpas sa, parski zafer la tro for, lenerzi sa, to pe konpran? Twa ki pou bizin pran sa desizion la. E si arive to gagn labonn personn, to finn konekte avek lapersonn, zanr enn cheating inn deroule la, to pe konpran, ki pa serye. La enn karma osi ki pou bate la. Savedir, li vinn enn, de, trwa dimoun la, trwa dimoun. Zafer la long term, li pa serye. Me kisannla ki pou soufer? Pa zis to tousel. Lapersonn ki to'nn konekte, ki to'nn gagn emotional connection, li osi li pou soufer, mem si li lib, ek lapersonn ki to an relasion, an koup, li osi li pou soufer. Be, dan plas ki, koumadir, de la baz, to dan enn relasion, me deep down to kone, koumadir, pena okenn fizionnman, be, li enn pert de tan ki, koumadir, to dan relasion la, to pe fors twamem, to pe kouyonn twamem, parski pa aster la ki to pou trouv zafer la, twa. Parski aster la, to pe zis kouyonn twamem, dan lesans ki, koumadir, to pe dir, we, be, to dan lastabilite, to gagn the right partner, mem si pena emotional connection, korek sa, to pou compromise, me ofiramezir laz pou ale, to pou grandi, to pou explore lavi. Kan to pou ariv enn laz, to pou dir, se, ebe, eski li labonn personn pou mwa? Be la, kan to pou get twamem, to pou dir, se, ebe, mo fini vinn vie tro tar. La, to pou viv dan regre, to pou viv dan guilt. Zordi zour dan enn relasion, akoz social media, enn ta cheating deroule, enn ta zafer pa serye ki deroule. Be, se enn gro problem ki pe deroule aktielman, parski laplipar koup to gete, zot zis ansam lakoz zot ansam parski ena lafreyer pou res tousel, ena sosiete so presion, ena fami so presion, oubien ena FOMO, kouma nou dir, fear of missing out. Sa, sosiete pe fer sa, mwa osi mo bizin fer sa. Pe rod external validation, lack of self-love, to fini par rant dan enn relasion, to prese ar twamem. Oubien enn rebound relationship, e la ki arive, arive enn moman, alalong, alalong, kan to'nn finn swa ki to'nn fer, to mem ki pou bizin pran to prop responsabilite, man. Me se pou sa mo dir, kan to pe anvi konekte ek enn dimoun, labaz se spiritual ek emotional connection. Sex, tousala, li pou fizione, li pou vinn normal sa. Sa li pou vinn, koumadir, seriz lor gato, bonus. Me labaz bizin ena emotional connection avek spiritual connection. Lerla ki mal, femel kan zwenn, li vinn, kouma nou dir, an dot mo, Shiva Shakti, divin pwisans, li vinn kosmik. Ayla enn partaz. Blessing, mo pa pe ziz personn, hein. Se zis ki analiz mo'nn fer, obzervasion ki mo'nn fer, ki mo trouve otour de mwa, par rapor a realite ki nou pe viv dan lasosiete. Zafer la pe bat koumsa la, man.